Wetin you dey do now? Wetin be you like say I be no get eye? So somebody no fit answer simple question. Asito. Na because I no fit answer am now. Eh? You no fit answer am. Enough. Enough. Oga General don come. Eh, see am sit down for there. Sito. Sito. Me and you no be met. Me and you no be met for this workshop. Sito. Sito. Leave it. The thing be say, you get eye, your eye open. You see say Oga General never come. You still dey ask me whether Oga General don come. Wetin you wan make I answer you before? Akanalo weather. Akanalo weather. Sito, I am not your mate. We no be mate, Sito. I don tell you. Yes o. Young man. Oga. Hold on o. Stay this way. Stand there. I'm looking for Oga General. You know there. Any problem? Any problem? No, no problem. I came in, I dey come because of my two boys there. Okay. If Oga General no dey, na maybe the next person wey you go see. Na him be second in command. So you know, no be wetin we go talk here. So make we see, make we see. Okay. You mean? Oh, yes. Oga. Abeg, my oga no dey. Hmm? Him comot. So this guy na apprentice as I be so for here. You mean am? He dey learn work. Eh? So make you sit down. Sit down, oga dey come. Eh? Sit down here. Okay. So make I continue with that. Oh, thank you, my brother. Akanalo weather. Akanalo weather. Sito, you know say you be devil. You know say you be devil. Why you dey spoil my business? Why you dey spoil business for me? Why you, Levi, you always like to knack maga? Each time wey new person come, you go wan knack person maga. Why? Sito, devil na your papa? You be son, first son for devil. No problem. Sito, I don tell you. Sito, okay. Okay, no problem. No problem. Oga, abeg, him dey come. Make you no vex. Just wait for am small. No problem. Make I finish. No wahala. Well done, man. No mind am. No wahala. God bless you. Baby, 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 baby. Eh? Baby, oh, baby, wait, wait, wait. You just dey do like say you don't trust me. Eh? You don't trust me again, abi? Okay, okay, wait, wait. To show you say I mean wetin I dey talk. Eh? Make you just come out. Come my shop in the next 2 hours, eh? Come collect the money. You hear me so? Come collect the money. Uh-huh. Collect the money. Just come in the next 2 hours. Na me talk am, come collect the money. You hear me so? You know say na you be my one and only. And only you fit do this kind thing for. You dey hear me so? My one and only. The ant, the only ant in my sugar. Eh? My tomato juice. Asa baby. Baby, I go call you. I go call you later. Make I attend to customer. Customer, even though you no dey buy anything. Abeg, carry wahala go. Then na you dey call customer. Apa! Wetin dey worry you? Who you dey wash? Which girl you dey wash your head this morning? This girl go suck you dry, eh? Wetin concern you? How e affect your libido? I dey pity you. I dey pity you. Instead of you to dey gather the small small money wey you dey make here, you come dey share am give all this. Abeg, carry your own keep for that place. Carry your own keep. Na early morning be this. Make you go your chop. Oh, so you know say na early morning? Now you don dey already call Asanwa to come and collect. Hey, if you don't know what to do with money, give me, let me put in my pocket. Abeg. Na friend, good friend advice I dey give you so. Best friend, mighty friend, thank you. I see road to shop. I no dey go. Waka go your own. I no dey go. You dey disturb me. Give me fluid, oil fluid, abeg. Oil fluid. Brake oil there. Cha! Apa! Na all the big one. Hey, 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 that one. Original. That one no original. It's always original. I'll bring money later. Abeg, bring money. No, I'll bring. I don't bring money now. I will bring, I will bring. Send those your useless boys wey dey bring money, but na money be this, abeg. Make I call back this girl. Which go prepare this? No, I never come. See them at office. Hello? This They say na you dey wait for me there. They don tell me, they don talk about it. And you no bother to ask me. Which kind useless boy I dey tell you? Oga, I try. Try to. You shut up. So you say na arrest dem wan arrest me. You for no even wan get up and make I know. Oga, you no tell me say you wanted man. You shut up now. You get back to your work. Wetin dey come? Do your work. Now this I wan see. You don't even know how to open this door. Eh? Since all these years. Oga, welcome. Yes. Wetin una want? I come from Onitsha. Ah! Onitsha. Onitsha na my friend. Ah, okay, okay, okay. Oya, make una stand up also. Come this side. Go back, go back. So, wetin Onitsha send you come with? You know, plenty. He say make we help am manage am. Okay. Okay. So, Oga Jonah, na these boys, na him we bring come. He say make you help us train them. You know say anybody wey learn work from this your mechanic workshop, when they don finish become, e dey do well. E dey be better person for society. E dey dey responsible. E dey dey reasonable. Na im make we say your own workshop go come dey fast. Thank you. Thank you for your kind words. As for training, I will do my best. What are their names? My name na Ugo. My name, Anene. Una welcome. Una welcome. Oga Jonah, this Ugo. And this Anene, na my brother pikin. So abeg, make you help us. Oh, they are welcome. They are welcome. Na be say you don collect them like that. Why not? Anything, anybody from Onitsha na, Onitsha na my good friend. Oga, but Onitsha still dey owe me money o. He say he go pay you. Ah, tell am o. He say make I, he say no wahala. Anybody wey dey owe gbese, he must definitely pay the gbese wey he dey chop. Because na if right hand wash left hand, left hand go still wash right hand. So thank you very much. Make I begin enter road. Okay, okay. Yes. Thank you very much, Oga Jonah. Okay. Abeg, eh? Greet Onitsha for me. No problem. Make una head straight, yo. Livy? Livy? Oh, you coming? No, na your twin brother dey come. Will you come back here, my friend? Carry this key. Go for my boot, go bring two uniform. Two uniform? For these two people. Come, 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 come here, come here. Where you park? This side or this side? That side. Wetin una say una name be, sir? My name na Ugo. Anene. You wey your face dey like iron so. Anene, na you should know wetin you sit down dey look. As your face dey so, I go dey call you iron face. Iron face. And you, you say na wetin? Ugo. As you slim like this, spanner like spanner. Your name na Spanner. When I call Spanner, you answer. Spanner! Sir. Good. Iron face. Sir. Na you know wetin you sit down there. I know it, I know it, I know it. No English. Make una go dey look wetin you see to dey do. We dey bring you uniform. Esito. Oga don ready o. My friend, go and buy me fuel. Okay. 5 liters. They are selling it for 86 naira 50 kobo now. Eh? So this money for 5 liters. Oga, fuel na they dey sell am 130 now, and even some filling station they dey sell 140. So now you shut up. Where are they selling? Okay. Go to any filling station that has NNPC signboard. There, those ones, NNPC. Those ones are even selling 86 naira. You hear me? Go. Hey! Ah, hey. Oga, they say they no dey sell fuel for gallon again. Na wetin this filling station people na im dey talk. They say they no dey sell. Beast of England. Come, come, come. What do these people expect us to do? How do they, this country is so epileptic, there is no power supply. And which has made everybody go to buy generator at home. How do they want us to put fuel inside generator? They don't want us to carry generator and come to filling station. Maybe, maybe, maybe. Maybe. Look, my friend, I don't care how you buy me fuel. Just go and get me fuel. My family cannot sleep in the heat and the darkness. Go and get me fuel. And when you are going, call Sito to bring my food. I'm very hungry. Okay, I'm hungry too, sir. So are you still around? No, I'm going. Hey. Oga, see your food for here. Oh, keep it. Yes, ma'am. Beast of England. Wait, wait, is this food for human being or is it for chicken? Sito! Sir? Did she give you this food free or you paid for it? Oga, she collect money o. She collected money for this. Come. Oga. Carry, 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 carry. Let's go there. Carry, let's go there. Nonsense. What is this? This our oga, eh? You like food pass everybody. You and food na the same water born una. Instead the thing go remain for pot, make all of them enter inside belle. Food! Hey! Wide mouth. Hey. Madam, please. Yes. What is this? Oga Jonas, what is it now? Is this food for sacrifice to idols or is it for human beings to eat? I don't understand o. You don't understand? Yes. Let me rephrase my question. Is it a 250 naira food or is it 25 naira food? Oga Jonas, didn't you see that everything is costly in the market today? Eh? The fuel price is high now. What's the matter with everybody? Price of fuel. The fuel is 86 naira 50 kobo everywhere. Let me give you money so that you can help me and buy. Because it's like you have connection there. It's not a matter of connection. The federal government has announced the price of fuel how many months ago? But the marketers, they are not implementing what he said. So what can the poor masses do? We only buy what we see. That is the problem. What can the poor masses do? What can the poor, that's what is killing us in this country. What can the poor masses do? Oga, make I chop this one. Eat, eat, eat. Abeg, come on here. No, no, abeg. My darling. Yes, I believe it. Hey. Hello. Oh, nothing like that now. Why you dey talk like this? Nothing like that. I tell you, I swear. You know say na you are the only cherished one. My only cherished one. I beg you. Na lie the other. You know say people too dey gossip. Eh? Nobody come here. Nobody, no girl. I dey tell you. Eh? You know say some people na so they go sit down, dey gossip. Dey gossip, they no go face their own life or their problem. Eh? I swear, no girl come. Abeg, baby. I go call you. I go call you. I go call you. Somebody wan collect my money. Come, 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 come back, come back here. Honey, what is the meaning of this? Sit down, sit down. Come, where you wan carry my money go? Wetin you want? I see say call wey you dey make dey important pass the market wey I wan buy na. So I say make I try that shop wey dey there. See you. No be like that. I wan correct the lie. Eh? Wey somebody don go lie put for my head. Now I dey correct so. Eh? And I know say na your oga, na him go don lie this lie, but that one na between me and him. Wetin you want? Give me fuel filter. Oga Power, no rush me na. Ma check this thing, ma no go buy fake. Give me money, they no sell fake here. Give me money. Wait, ma check am well. Alright, you say na how much sef? You don't know how much they sell fuel filter? Your oga no know. Oga Power, say na how much? Na Give me money, no. Give me money. You know how much they sell am? Make am every day una go come here, they go tell una the same price. Na money I dey bring now, so no dey rush person. Give me, I dey with somebody. Give me. Eh? Make una dey give respect to people. Doctor kwuru sị na anyị nụ ala nkwụ. Chop am now. Chop am, chop am. Which one you go chop? Doctor kwuru The only one remaining. Anyị nụ ala nkwụ. Ọ ga-adị mma. Ọ bụrụ na ị na-alụ tụbọtụ kaba ka imezuo ya ịbụ ha. Livy, where's the fuel I asked you to buy? Oga, the kind waka wey I waka today, since wey dem born me, I never waka that kind waka. I tire. Abeg, I for like take one shot. Make I take that. Would you shut up and tell me the reason why you didn't buy me fuel? Give him fives. Oga, the thing be say, all the filling station wey I go buy fuel, all of them dey say 130, 140. 130, 140. Nobody gree reduce 1 naira for me, so I can put even for my pocket. Nobody. You mean, despite all this announcement from the federal government, they are still selling 130, 140? Wow. Oga Jonah, you see all these things wey government dey talk, you no dey even touch those marketers at all. Dem dey still dey sell the thing for 130. You know the one wey dey pain me pass? Government come even still come announce say e get fine of 2 million naira. Yes, 2 million. I have it. Wey dey, if you no compromise, you no even still mind. Hey. Honestly. The one wey dey even vex me pass be say, the transportation wey me I dey carry from my house come here, no be wetin dem dey collect now. Dem don double am. See? Including this my load now, na triple now. Money now I dey pay come here. Even very soon now, me sef, I go increase the agbo for now. You know wetin we go do? Take, take. You be good boy. You try, yeah? See wetin we go do. We go go write down the names of all marketers. Yes. Wey no dey comply with government price. Wey no gree sell for government price. We'll write down all their names and take it to appropriate quarters. Exactly. Yes. What you said is just true. What will happen is that if you have any of their list, they bring am for me. Because I have contact wey go make this petition move fast. Abeg, sit down somewhere, ma hear word. Basket mouth. You say I no know you before now. I go say na different thing. Na good dey talk to so. Abeg, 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 abeg. You na basket mouth you be. Anything na you dey talk. Put one or two shots for me again, abeg you. Because I get game wey I wan play this night. Hey! Make I for dey awake dey play am. See, I go give una free food now. The food wey una wan chop, una no go pay for it. Hey! Hey, yeah. Madam T, please, oh, give me two plate of fufu, egusi, with egusi soup. Please put the meat that has fat. And when you want to put the egusi, please go down, down very well. Well, you can give me that one that used to be strong. I don't want watery soup, please. Vivi, I don hear you. I know say you go pay money for your own sha. Why my own go come different? Why I bring boys wey dey come chop for here? I no see other shop where we carry them go. Eh? Now you dey tell me this thing. Abeg, na for you o. Na so we dey take do. The one wey I comot for you, I never try, abi? Shey the money wey I no collect from your boys, I never try? I wan put all my money for this game. Chai! Thank you very much. You be better friend. Thank you. Hey! Come. Iron. Wait, make you no clean this thing. Which kind person you be sef? Eh? Come, no tell me say you still dey play this your gambling. Make I tell you, this one no be gambling. This one na too sure. Na big money na e dey come like this. Okay, too sure. Too sure. Huh? This one wey don reach here this early, everything well so? E no well o, everything no well at all at all. Na my pikin o. E just develop high blood hypertension, abi na wetin I go call am? The body just dey hot. Eh? Na him I say make I rush come collect people money from people wey dey owe me. Make I go treat am. Yeah. Sorry, sorry. But how im dey do am? How e dey do am? Eh, e dey complain say body dey hot. E dey vomit. E dey say chest pain. E say sore throat. E dey go toilet. Every minute e don rush go toilet. I don tire. Eh? I no know whether na diarrhea. I no know. I don tire o. Sorry o. Abeg, you get plenty rat for your house? Which kind question be that one? Wetin concern person wey dey sick concern rat? No vex. Because all these plenty things wey you dey do your pikin, eh? Na the symptom of Lassa fever o.